bwelani nonse tiyamike Mulungu, bwelani nonse tiyamike Mulungu, bwelani nonse tiyamike Mulungu, bwelani tsopano li, bwelani nonse tiyamike Mulungu, bwelani nonse tiyamike Mulungu, bwelani nonse tiyamike Mulungu, bwelani tsopano li. Ndiulandileni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Chale mtumiki wanu Believer, lero pa 7 August 2025, utumiki wa amai. Subtopiki Believer, tili ndi mwambi lero. Kwanu mkwanu mtengo mudalaka njoka. Tikuwerenga chapter number 1. Oh, hallelujah. Kwanu ndi kwanu. Believer sanditsotse. Kwanu munthu ndi kwanu nditu. Ndipo umadziwa makona ake. Ndi kuchilendo. Chapter 1 verse number 6 ndi verse number 7. Mawu apamwamba. Naomi ndi apongozi ake awiri. Verse 6. Pamenepo adanyamuka iyeyo ndi apongozi ake kuti abwerere kuchoka m'dziko la Mowabu, pakuti adamva m'dziko la Mowabu kuti Yehova adasamalira anthu ake ndi kuwapatsa chakudya. 7. Natuluka iye kumene anakhalako ndi apongozi ake awiri pamodzi naye, nanka ulendo wawo kubwerera ku dziko la Yuda. Mwana Mulungu, tiwerengenso buku lija la Luka. Luka chapter number 15. Tunatuwerenge verse number 17. Luka 15 verse number 17. Koma mene anakumbukira mawu pamwamba kuti fanizo la mwana wolowerera. Koma mene anakumbukira mumtima anati, haleluya, antchito olipiridwa ambiri a Atate wanga ali nacho chakudya chochuluka, ndipo ine ndionongeke kuno ndi njala. Ndidzanyamuka ndidzapita kwa Atate wanga, ndipo ndidzanena nawo, Atate, ndinachimwira kumwamba ndi pamaso panu, sindiyeneranso konse kutchulidwa mwana wanu. Mundiyese ine ngati mmodzi wa antchito anu. Tipemphere. Atate, mu dzina lodabwitsa la Ambuye wathu Yesu Khristu, ulemerero ndi matamando zipite ku mpando wanu. Inu ngwamkulu, odabwitsa komanso wamphamvu zonse. Mulungu, kulibe ofanana nanu, amene mumapezeka pena paliponse nthawi imodzi. Tawerenga mawu. Jehova, mutilankhule, tiphunzitseni, tilangizeni, dzudzulani, ndipo tidzamva m'dzina la Yesu. Amen. Believer, dzulo tinali pano timanena kuti imfa dzodziyamba dala, imfa dzodzipura dala, mavuto ochita kuwayamba.
mwana mulungu anthu akuchita kadziyamba kadziputa okha. ena usafala pano dzodziyamba, ena akudwala lero dzodziyamba dala. Zinthu zina zimene anthu akukulukutika nazo dzodziyamba dala. Maumphawi ochita kwayamba dala. Adali nzinthu koma maso mwamwa pano chuma chikutha, chuma chasakala. Adali wodziwika, adali aulemu wawo dzodziyamba dala, zotsatira zake china chilichonse maulemu onse atha. Biliva kudziko kuno kukuchitika imfa dzodziyamba dala. Endi dzimarenda dzodzitenga okha malo movomereza kuti idzi ndachita kudziyamba ndekha dala, amayamba kukangana ndi akumtundu, amayamba kulosa chala agogo awo, amayamba kulosa chala anti awo, anti inu dzikuoneka ndinu mfiti, anti anu si mfiti, mudachita dzodziyamba dala idzi, mwachulukitsa dzimayi, mwadziyamba dala idzi, njala mchuno, mwadziyamba dala, dzimarenda dzinache mwachita kudziyamba dala, mwachita kudzitenga koyendayenda, bwanji mukangana ndi anthu osachimwa. Dzodziyamba dala. Elimeleki mamuna wa zinthu zace, Elimeleki kuchoka mdziko la Yuda, Elimeleki akuithawa njala, Elimeleki akupita ku Mowabu, Elimeleki kafikirako kufa, Elimeleki kapesa ana, Elimeleki kusiya mkazi pa umphawi, kusiya mkazi pa umasiye, kusiya mkazi ali ekha, ana apita, mamuna apita. Zokhudza alibe ngakhale mwana mmodzi, alibe. Dziloti manena kuti ana okha akatsala kutonthozeka kumakhalapo, ana okha akatsala, ukamakhala ndi anachi umamva kutonthozeka. Haleluya. Madalawa akadaganiza bwino, madalawa kulingalira kudavuta, madalawa sadafunsa akazawo, madalawa adalibe meeting yabwino. Ine ndikuganiza kuti mwina mkazi adatha kunthandiza, koma zija zoti ndanena mamuna ndinezi zimene zikuononga anthu ambiri, ndanena mpaka na ziweto zikutha, ndanena mpaka na panobe malo simukugulayi, ndanena nyumba simukumangayi, ndanena koma ali ndi mawu mkazi, ali ndi utumiki mkazi, ali mvumbulutso mkazi, koma sakumveredwa, achoka ndiwe mzimayi unduza chani, zotsatira zake sisi. Mwatsogolatu Elimeleki, mwatsogola. Ndichikukhudza kuti kumene mwapitako mwaphesanso ana, mwaphesa ana, ndedzilo timafunsa ife chafa nchani, chamwalira ndi chani pa moyo wanu, chaonongeka ndi chani pa moyo wanu. Kumowabu kumene niyo muli, biliva, Kumowabu kumene muli, Kumowabuko pemphero njamoyo, pemphero ichanjamoyo. Kumowabu kumene muliko, Kumowabuko kusala kudya kukutheka, Kumowabu kumene muliko, Kumowabuko kulalikira kuja zikuthekabe, Kumowabu kumene muliko, Kumowabuko zifundo ziuchitika, muthandizabe osowa, muperekabe mataifi. Kumowabu zinthu zimafa. Ndi dzimfa dzodziyamba dala, imfa dzodziyamba dala. Adali mayi wabwino kwambiri koma adafa ndi mtembo, ngakhala mayimba kolasi koma nchakufa ndi chimtembo chili mu mpingo, chimakhoza inde kudzipentapenta koma ndi chimtembo chidafa ku Mowabu. Chinzimayi chomwalira ku Mowabu sizimachita bilifa kuli dzanthu dzakufa ndi ukamba dzakufa chankare.
mtembo suvalai, mtembo machita vekedwa. Endi sungadziwe mtembo kuti ntchafu zikuoneka mtembo. Endi imfa zimenezi zimakhala zodziyambadala chifukwa chokhala ku Mowabu, chopita ku Mowabu mopanda vumbulutso. Haleluya. Lero bilifa tili mkatundu, lero tili ndi mwambi kwanu nkwanu, bilifa panu nkwanu, mthengo mudalaka njoka kwanu nkwanu. Ndukamba ndi wina muli mdziko la eni, zimene zikuchitika mukuchita kuona kuti pano ndiye ndikusakala, pano ndiye ndikutha. Ndikunena ndi ena mukuchita kuona ndithu kuti Elimeleki wanu wafa, mukuchita kuona ndithu kuti Maloni wafa, mukuchita kuona ndithu kuti Kiliyoni wafa, mukuchita kumva ndithu kuti changotsala chimodzi chifenso. Ndimati ndilise khwerere kwanu nkwanu, bwerera kwanu nkwanu, mudalaka njoka mthengo kwanu nkwanu, bwerera udzaone mapulani ena kwanu nkwanu, usakhalebe konko kwanu nkwanu, kwanu nkwanu. Ngati zinthu zitatu zafa kale, chasala nchani? Ndimafuna ulingalire zinthu zitatu zafa, chasala ncha? Mwina siku ndimvesa, tamverani. Ngati Elimeleki wapita, ana awiri apita, ndiye kuti chasala ncha? Ngati uchedwa iwenso ufa, ngati uchedwa inunso monongeka, ngati muchedwa dziko onongekerani muli pompo. Ndilise khwerere, bwerera ku Yuda, bwerera kwa Yesu, bwerera ku Yuda, ku Betelehemu, bwerera kwanu, bwerera usada onongeke, bwerera usada mfeso, bwerera zisada ipe, bwerera ndikuti bwerera kwanu nkwanu. Bhaibhuri ikunena kuti Rute ataona kuti zinthu zathina, Rute misozi, Naomi ataona kuti atsala ekha ndi apongozi, Naomi ataona kuti zinthu zaterera, Naomi ataona kuti zinthu zada ekha, anamwalira ekha, mamuna kulibe misozi ili m'maso. Tilira bwanji mayi ndiye kambuya kuti adaganiza kuti no, ndibwerere dzafika apa aphanso ine, dzafika apa ndifanso, dzafika apa anthu andikwirira, dzafika apa tiyiwalika, dzafika apa zivutiratu, ndibwerere kwathu. Ndikuona kuti anaganiza bwino, ngakhale adachedwa, chifukwa akadati kuti atangomwalira mamuno chonkumati ananga tiyeni, zikadakhala zabwino chifukwa nkadabwerera ali ndi ana. Adachedwa kuwalola ana mpaka nakukwatira, adachedwa osafuna kubwerera. Bilifa ndi periodi ya 10 years kuchokera tsiku imene iwo adafika mu Mowabu nkudzafika pamene apa akubwerera nkuti akhalako 10 years. Ndiye 10 years imeneyo mamuna wamwalira, mkatikati mwa 10 years ana awiri onse kumwalira mkatikati mwa 10 years. Mukutha kuona kuti mzimayi uyuyu adakumana nazo, mzimayi uyuyu adali ni misozi, mzimayi uyuyu adali kulira, mzimayi uyuyu adali ni madando, mzimayi uyuyu zedi kupweteka adakumana nako. Naomi mu 10 years idali ya misozi. Musaiwale ankachoka ndi vuto kalera njala, zoti manena kuti adachoka mu vuto laling'ono
nkukagwa muvuto lalikulu. Zimene zidzikuchitika kuti kuntu kunena ndi ena agamba mundivomereza mudali ndi vuto yaing'ono kwambiri ndi akazanu oyamba. Lero mkazi mwamtengayi vuto yakula kuposa oyambacha. Ndikunena ndi wina kundivomereza busa mukunena ndine amunanga oyamba inde dali ndi vuto mwina idali yafodya koma amene mwatengana naye panoyi uja mutamthamangisa uyuyu ndi fodya chamba kuledzera akazi. Kuchoka pa vuto laling'ono kudzadzigwesera mu vuto lalikulu. Vuto lalikulu aja mudasi aja mwina udali mwana ndipo adali mkazi opemphera. Amene mwamtenga panoyi wasukulu ndi wodziwa kuchena woyenda mwa mastepe amene munkafunaye pano ngoledzeranso kachasu green amachola. Mukangoyambana iye amayima unati bwanji tingukonkhorana pano kuti mtima anga upwe. Kuchoka muvuto laling'ono kulawa muvuto lalikulu. Sapemphera diso la JDP akangoyima ngati apo kukulalatira. Ukangochedwa kusa kuti uphika wekha waenda wapenga eti nkasa kumusa mamuna kuti waenda wapenga. Poro alipo nyumba mu tiye uli ni manja. Kuchoka pa vuto laling'ono kukagwera pa vuto lalikulu. Kuchoka pa vuto laling'ono lero ali mu vuto lenileni. Wina ulira tidathawa njala koma kuno takumana ndi imfa. Kuchoka muchiwaya kukagwera pa moto pa makala penipeni kupyerera kuyakasu. Ndikunena ndi angata kundivomereza ndidali ndi vuto laling'ono pano ndendagwera pa moto penepenepa. Kuchoka muchiwaya Ambuya tithandize. Kwanu chimene ndifuna ndilimbikitse lero kwanu zikavuta bwerera. Mapulani ena alipo zikavuta bwerera. Ndikunena ndi ena biliva tamvera ali kunja kwa dziko anathawa vuto laling'ono ku Malawi koma kunja kwa dziko kondi akuvutika kopya. Biliva ndinene pano si onse amene kunja kwa kunjo yako ena akulakalaka atabwerera koma transport yeniyeni siupezekayi. Kulakalaka atabwerera kuti adzambe ulimi. Kulakalaka atabwerera kuti kuno mwina nkathamanga mwina nkuteka adali ndi njingamoto nkathamanga matransport. Mwina nkuteka adali driver kapena adali mphunzitsi pena pake. Mwina nkuteka adali nesi pena pake adangozisiya nkuthawa nkupita kunja kwa dziko. Moti ndinena pano zadi anachoka pa vuto laling'ono pano agwera pa vuto lalikulu kwambiri. Akulakalaka atabwerera ndimati ndikulimbikitse kwanu mapulani adzapezeka kwanu udzadziwa amene ungachitire kwanu bwerera. Inu amene mwapita Mowabu muchimo kwanu bwererani kwa Yesu. Mukapusa mukamaonekabe ngati dolo mukaonekabe kulimba mtima ndithu tamverani. Zinthu zina dzafa kale mukachedwa muthandini. Zinthu zina dzaonongeka kale mukachedwa muonongeke njini. Ndithu mukangochedwa zedi ngati ana awiri apita mamuna apita chasalaso ncha mulendo ndinu kureku mulendo ndinu akuyikaniso konko mulendo ndinu mufa muyambaso kuntumikira Satana mulendo ndinu tamverani. Ndikunena ndi ena mamuna wanu amwalira muzimu chidali chiphona kuno mudapita kunjako bwa zili bwanji kunjako bwa mamuna aferatu dziana zonse kuferatu dziana zonse zabwera dzibandu masala nokha nzima yopemphera baba amakugulira mwakudzaza firiji pwi bwanji juice ati ukafuna zozizisa ukhosi yamba nawo kumwaka chaswe. Ndekuti aratu afakale wangotsala wekha ngati susamala nawenso ufa kumoyo uzimu.
Ambuye atithandize. Believe ambuye atithandize. Bible kunena kuti I mean Naomi. Dzina la Lute ili pakamwa kwambiri. Naomi ataona kuti dzavuta. Naomi ataona kuti atsala yekha adati ndibwerere kwathu. Akuti adamva Naomi kuti Jehova wakumbukira Betelehemu mu Yuda. Jehova adalisa kumudzi ndi chakudya. Jehova akuchita ndi ana ake mu Yuda. Akuti Naomi atamva izi anati no, ndibwerere kwathu. Chakudya kwathu chilipo, ndibwerere kwathu. Mtendere kwathu ulipo, ndibwerere kwathu. Kuno ndikutchire kuno, ndibwerere kwathu. Mapulani akwathu ndikwadziwa. Kaya ndi nkhuni ndikadula. Mapulani akwathu ndikwadziwa. Kaya ndi miyala ndikaswa. Mapulani akwathu ndikwadziwa. Kaya ndi mbatata ndikadzala. Mapulani akwathu ndikwadziwa. Masamba ndikathirira. Mapulani akwathu ndikwadziwa. Kuno kwayeni Brifa kulibe mkuwo kwayeni. Sakudziwa kuti agwira mtengo wanji. Sakudziwa kuti angapange bwanji kuti apese ufa. Sakudziwa kuti angapange bwanji kuti moyo wache apange survive. Sakudziwa chilichonse Naomi kuti no, kwathu ndibwerere. Kuli anti kwathu, kuli agogo kwathu, kuli sister kwathu, kuli brother kwathu, kuli minda kwathu, kuli chakudya kwathu. Mtengo mudalaka njoka ndibwerere. Kwathu ndibwerere. Bible lina kuti adanyamuka mzimayi ndiakuti atsikana janso adanyamuka nawo. Tikayona verse number 7 tikamba zambiri zamene wamawa pamene tikuomba mkota wiki imeneyi. Zidatha bwanji ndi atsikana tikamba zimene zimawa. Believe pali minofu muphunzo iyi. Utumiki wa amayi pali minofu. Mzimayi uyu akuti no, pano sipokhala. Mukuchiona changuchi? No, pano sipokhala. Ndibwerere. Ndeni nawerenganso buku lija la Luka. Kungofananiza mnyamatanso wina adapanga choncho. Adatenga chuma cha atate wake ndikupita ku dziko lakutali. Akuti adaononga zonse zodziyamba dala kuchoka pa mnofu ekha ndikutenga chuma kupita ku dziko lakutali. Bible ndakuti adakaononga chuma chache chonse ni makhalidwe achitayiko. Funso nkumati kodi chimaononga chuma nchani? Bible ndakuti adaononga chuma chake chonse ni makhalidwe achitayiko. Ndi khalidwe lanji loyipa imene anthu amayichita chuma chimatha. Number 1 chigololo. Kugonana ndi amuna amene sali yako. Kugonana ndi azimayi ambiri amene si banja lako. Zimenezi zimaononga chuma. Number 2 chinzimu choledzera. Ukangoledzera mangobhaizika. Bilifa kuti anthu kuno achuma, anthu oledzera amafika nkumati free Johnsey mwayikamo wa bwanji. Nkumati amenemu talosama wa 550,000 akuti ndalama yanu tandibwereserani ujeni ndi khadi. Tabwere mpaka na kumango apasa iyo kumango pereka khadi ndikutulusa kugula free Johns. Anthu pompaja nkumabwera kuti kudzimene chitika kwa nyamano uyu ndi zimenezo. Anthu kumene kuchata mona kuti ngwachuma adayamba kumuyandikira. Adadaononga dzache zonse endi anthu adabwera. Bible ndakuti kudali anthu amene ankanthandiza kusakaza chuma. Ankamwitana Abigi. Akafuna kukudyerama kupasa dzina latsopano. Abigi. Ati mumatiyimirira Abigi. Mumati adampasa dzina yatsopano kudziko kumeneko. Bigi munthu wankulu. Munthu wankulu agula friji yonse. Munthu wankulu. Iye nkumamvaka mtendere ndi dzina kuti bigi pamene akunsakaza. Pamene akundyera. Nimafuna tinende adzibambo. Akafuna kukudyera mzimayi. Amanena kuti sindakumanepo ni mamuna ngati inu. Mumatha. Musadzafe. Mamuna ngati niyo kulibe. Afuna kuti akudyere. Iyo nkumamva ngati ndekuti pano ine ndekuti ndikuchita bwino kwambiri kuposa amuna onse kuti akutamvera. Afuna akudyere.
ndi hule wa chabe ndi mau ankama woti akukope nawo akupangwanule amakuza choncho kuti koma akulu inu mudabadwa mwa mtundu wina, koma akulu inu mumatha kwambiri, koma akulu inuyo musadzafe abwana, musadzafe inu sindingakusiyeni inu ndinu nokha basi, inu ndinu number 1. Tamvera, afuna akudyere, afuna kupangwanule, akufuna kusakasi kuti kudzadziwa mbodzambiri zombwambwana zidakopeka kuona ngati iwo ndi nambala 1 idi. Tamvera, siwe namba 1 kuteko amuna ali wonse ndicho kuteko iyeyi amuna onse amauza choncho. Ukangochepekedwa nzeru mpaka nakusiya akazako, bwanja tikujanena kuti ine ndili namba 1 ndimatha kwambiri akazanga sadandiyamikirepo kale choncho. Ndifa chakumbwambwana anthu amathamangisa akazawo ndipita katenga iyoja kenaka akantenga nzija zochoka pa vuto laling'ono kudzilowesa mu vuto lalikulu. Dzadzibambo dzambiri dzambwambwana dzili tondoviro chifukwa chakuyamikidwa Satana. Madala musamale kwambiri, mupesa zinthu chuma chisakala, musamale kwambiri. Malemba anena kuti Nyamatayi adaononga chuma chonse. Ndi makhalidwe achitayiko. Ndiye malemba anena kuti chuma mpaka na chidata chitangotha chuma anthu onse ajabalala. Kuli anthu kudziko kuno makulonda ukakhala nazo, kuli anthu kudziko kuno papangari yoriyo chifoti uli nazo. Bilivosa nditsutse wina kundivomereza busamukulankhwa ndine mudali ndi chuma bwanji abwenzi abigabigi abwana munthu ankulu amwene lero dzatha akubweranso dzina kuti abigabigi lipo mudzazimira kunena ngopanda nzeruja munthu ukagule friji yonse mowa munthu achisumagwira chidali chiwanda chakwawo koma ankamwesa ndi mwene chopanda nzeru chimangogona ni mkazi unalesa pamene akaziwa ankabwera nawo ndanyamata pamwe kuti bigi nchike nakabwino aka. Haleluya. Dzika uri dzatha anthu ajaswa mathawa, dzika unongeka zonse anthu amathawa amayambanso kunena kuti ati mutu wake sagwira, mutu wake sumakoka. Bwerera mthengo mudalaka njoka kwanu Bible ikunena kuti Nyamatayi verse number 17 Bible na kuti zitafika pa west mubayenga musimu mpaka nadafunafuna ntchito. Mwana wa bwana nkukaweta nkhumba, mwana wa bwana kulakalaka kuti adye zimene nkhumba akudya. Verse 17 zitafika povuta kuti adakumbukira mu mtima. No, pathu ndili nako, pathu ndili nako, bambo ndili nawo. Osati bambo wamba koma mponda matiki, ndipo bambo anga antchito awo amalandilitsa mwezi ukatha. Chakudyaso chilipo chambiri pa atate wanga. Ine sindingakhale kuno koma ndibwerere kwanu, ndibwerere kwathu kuno ayi, ndibwerere kwathu kuno toto, ndibwerere kwathu ndikuchoka kuno. Bible nakuti Nyamatayi adachoka konko uyo akubwerera kwawo ku Yuda. No, njala yandikwidzinga, maumphawi andikwidzinga, chumacho ndilibe ndadari ndikauza dadi kuti ndidakuchimwirani komanso ndachimwira kumwamba, ndisakhalanso mwana wanu koma ndikhale mmodzi wa ntchito bora. Kukacha ndidzidya, kukada ndidzigona kufunda bulangere, kuno dzafika pawawa kwambiri. Nyamata dari kwathu mthengo njoka idalakamo. Haleluya. Adabwerera Nyamata. Nimafuna ndinene ndinu simungabwerere mthengo njoka idathawamo, simungabwerere mmene zavuliramo, simungabwerere kwa akazanu mmene zavuliramo, simungabwerere kwa Yesu mudanthawa Yesu nkuyamba moyo wa dziko mmene mukusakaliramo, mmene maulemu anu akutheramo, mmene zikufikira pothinamo. Kodi simungabwerere? Ndimati ndikupempheni bwererani. Iniyo musadaonongeke bwererani, moyo wanu usadaluzike bwererani,
chuma chonse chisadathe bwererani, ntchito sidakuthamangiseni bwererani kwa Yesu, mthengo mudalaka njoka mubwerere kwa Yesu, bwererani kwa Yesu, mudali atikoni, mudali akula mpingo, mudali maye mfano, bwererani kwa Yesu, mudali asekretare, mudali atreasure, bwererani kwa Yesu, mudali mbusa nzanga, mudali a bishop, bwererani kwa Yesu, kwanu zisadatine, kwanu musafere chikunja, bwererani kwa Yesu, bwererani kwa Yesu, akukudikirani Yesu, bwererani kwa Yesu, akukufunani Yesu, bwererani kwa Yesu, bwererani kwa Yesu, akukudikirani. Nyamata ujata bwerera, bambo yake atamona patali adanthamangira mpaka nedakahaga konko, atahaga damba kuMsamsona, Samsona dadamva fungo ya mwana kuti akununkha nkhumba, pompo adalengeza mwana uyu asambe, pompo adalengeza bweresani mwinjiro, pompo adalengeza mphete timveke, pompo adalengeza nsapato alibe zatha timveke, nsapato timveke, mwinjiro timveke, mphete, ng'ombe yonenepa iphedwe, tisangalale tisekere, mwana wanga adali worayika pano ngwa moyo tamvera akukudikira Mulungu. Alibe chikwapo kuti akukwande, alibe chimtengo kuti akukunthe nacho, koma manja ache ngorambaso kuti akuhage. Bwerera pano bwerera, Jehova kukudikira bwerera. Sisi kutsika kama gona ndi amuna ngati bwerera, Jehova dzakuhaga bwerera. Kama gona ndi akazi ngati bwerera, kawa unonga chuma kwambiri kuti bwerera, kandiwe mfiti wadya ana eni ake, kama chitazima nkhala mathasa mabanja eni ake, bwererani kwa Yawe, kwanu bwererani, musachite manyazi, kanthu ane nanji kuti wachiswa, anthu ane nanji kuti amwamona bwerera gunda mwala, kanthu ane nanji amenya mwala pepani dzichewadzi. Haleluya, bwerera, usasamale kuseka kwa anthu, bwerera, kaoneka wopusa kwa ena, bwerera, mthengo mudalaka njoka, bwerera, kwanu, bwerera, Jehova kukudikirira, bwerera, Yawe kukudikirira. Ari adamva Naomi kuti Jehova komera mtima Betelehemu, bwerera. Jehova komera mtima opemphera, Jehova komera mtima maintercessor, bwerera kurumiki, Jehova komera mtima olalikira, Jehova kudalitsa olalikira, bwerera kwa Yawe, Jehova kusunga bendi moyo amakwaya oyimba kwaya, Jehova kudalitsa bama ya chigwirisano, bwerera, anzakwa kunjoya kucharichi, madaliso ma business ana Mulungu amba kuyenda, bwerera, mthengo mudalaka njoka, bwerera kwa Yawe, opemphera, Jehova kwathandizira, opemphera zawo zamba kuyenda, opemphera manyumba amba kumanga, opemphera maploti agula, opemphera nawo amba kuyendera magali moto tamvera, bwerera kwa Yawe, bwerera, Jehova komera mtima nake choka nchiremo, bwera kwa Yesu, usachite manyazi, bwera kwa Yesu mogonja, bwera kwa Yesu dzapepese, bwera kwa Yesu dzagwade, bwera kwa Yesu usachite manyazi. Naomi adali ndupita dzandidabwisa, ndupita dzandiwawa ine, ndupita adzaphanswa ine, ndupita kaya kandiseka, ndupita opanda mamuna ndopanda ana, ndupita manyazi ndilibe, ndupita pirifa. Bwerera usachite mantha, bwerera. Bwanji mundilondole mmawa. Atate, m'dzina la Yesu, mwana wanu uyu ali Mowabu, ndi mthengo mmene muli kwawo. Jehova ndikupemphera, mwakomera mtima azitumiki, mukukomera mtima maintercessor, mukuadalitsa opemphera, oyimba kwaya mukuchita nawo, amayi achigwirizano oyera mtima mukuchita nawo. Mwana wanuyu amva kumaso aona, pamene akubwerera nhageni, ndikupemphera munchitire chatsopano, ngati ankagona ninja asagonenso ninjalani, ngati zovala zalibe, Mulungu ndikhadwe lanu kuveka,
Jehova muyuyu akusweka chizindikiro cha umwana, akusweka muinjiro, akusweka phwando. Mulungu muchita zimene zipolemekeza dzina lanu. Zikomfa mtima wanu ngwangwiro, palibe ufanana nanu. Pamene akubwerera uyu akuchoka ntchire mwakemo, akubwerera kwanu Jehova ahagenelero. Mdzina la Yesu oyera mtima tankhe kuti amen and amen.